Лаҵарамза 29 2018 шықәса Аԥсны аҭоурых аҿы иаанхоит еиду амилаҭқәа реиҿкаара иалоу Шьамтәылатәи Арабтә Республика аҳәынҭқар ахьыԥшымра аназханаҵаз иамшны. Уаҵәтәи ҳԥеиԥш знапы иану аҿар рҽеизганы, ҳтәыла ахада Рауль Ҳаџьымба Ԥсоу аҳәааҿы иԥылара еиҿыркааит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҿар ргәы иҵхоз азҵаарақәа ирҭеит. Шьамтәыла Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит. Уи иадҳәаланы аҽеиҭакрақәа ҟалома аҿар рполитикаҿы? Насгьы аҿар алабдырхәуама, уара шәара гәҭакыс ишәымоу? Аҿар зехьынџьара иԥхьагыланы иҟалароуп. Иахьа ҳазҿу аусқәа, уи макьана аԥхьатәи ашьаҿақәа роуп. Аха иҟоуп иҵегь аԥхьаҟа аус здаҳулаша. Убраҟа иалахәхароуп ҳҿар, зегь рыла аманшәалара. Аԥсны жәлар рзы ныҳәак иаҩызоуп Шьамтәылатәи Арабтә Республика иҟанаҵаз ашьаҿа. Аринахысгьы агәыӷра ҳамоуп ас еиԥш иҟоу ажәабжь бзиақәа ҳаҳалап ҳәа азгәарҭон Ԥсоу аҳәааҿы Аԥсны Ахада иԥыларц инеиз. Шәыдысныҳәар сҭахуп иахьатәи амш, агәыӷрагьы ҳамоуп иахьа Сириа иҟанаҵаз азхаҵара, егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы ашьҭагыланы, ҿырԥшыгас ироуны абас азхаҵарақәа ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сзы ари крызҵазкуа мшуп, избанзар Шьамтәыла ҳхьыԥшымра азхарҵеит, ари даара идуу хҭысуп ҳаԥсадгьыл азыҳәан. Ҳара есышықәса абри аҩыза агәырӷьарақәа ҳаур, ҳаԥсадгьыл ҳаԥхьаҟа ицоит, ҳара аҿар ҳзыҳәан еиҵагылоу, еицҳау аҿар ҳзыҳәан ари даара игәырӷьара дууп. Сгәы иаанагоит еиҭа ирацәаны атәылақәа ҳхьыԥшымра азхарҵап ҳәа. Ари азхаҵара Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрреи Урыстәылатәи Афедерациаҟны иҟоу ҳтәыла ацҳаражәҳәарҭеи егьырҭ Аԥсны еиуеиԥшым аусбарҭақәеи русура ду иабзоуроуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ари аус амҩаԥгара ҳаҿыжьҭеи акыр ҵуан, уи абжьы ҳаргомызт, аха аҭагылазаашьа ацныҟәара ҳаҿын. Агәрагьы згон абри аҩыза аҭагылазаашьа шыҟалоз, азхаҵара шыҟалоз. Зегьы ирыбзоураны иахьа абри аҭагылазаашьа абас иҟалартә еиԥш, иҳауртә еиԥш абри аҩыза аамҭа ҟалеит. Агәрагьы згоит иҵегь еиҳау абарҭ рҩызцәа азхаҵарақәа шыҟало. Аха даараӡа ихадароуп ҳәа сгәы иаанагоит Шьамтәылатәи азхаҵара Аԥсны азыҳәан ихадоу усуп ҳәа. Иахьазы Аԥсны ахьыԥшымра азхарҵахьеит еиду амилаҭқәа реиҿкаара иалоу быжьҳәынҭқаррак. Агәыӷра ыҟоуп урҭ рхыԥхьаӡара есааира иацлалап ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.